Исади михьидакайни мурдардикай чирвилер гузва. Им Инжил ктабда кхьенвай ва хьанвай са гьадиса я. И ихтилат Иса пайгъамбардикай я. Ада инсанар сагъариз, абуруз Аллагьдин гафарикай чирвилер гузвай. Ибур вири Исраилда, Галилей гьуьлуьн патарив хьанвай тир. Са юкъуз Ярусалимдай диндин къанунар хуьзвай фарисеярни Тавратдикай чирвилер гузвай тавратдарар Исадин патав атана, адаз икӀ лагьана: «Ци шагьирдри чи бубайрин адетар чӀурзава. Чпин михьивал тавуна, чпин гъилер чуьхуьн тавуна фу незва». Исадини абуруз икӀ жаваб гана: Бес куьне ци Аллагьдин гафунилай элячӀна, жуван къайдаяр вилик кутазва? Аллагьди лагьанва хьи, жуван дидедизни бубадиз гьуьрмет ая. Дидедикайни бубадикай пис рахадайди яна рекьида. Амма куьне масакӀа чирвилер гузва. Куьне икӀ лугьуз чирзава: са касди вичин диде-бубадиз: „Завай квез куьмек гуз жедач, квез гана кӀанзавайди за Аллагьдиз гана“ лагьайтӀа, ада вичин диде-бубадиз гьуьрмет тавуртӀани жеда. Идалдини куьне Аллагьдин гафар куь адетрив эвеззава. Кьве чин алайбур! Яшай пайгъамбарди са шумуд йисар инлай вилик квекай лагьанвай гаф герчек я: „И инсанри мецив заз гьуьрмет ийизва, абурун рикӀера зун авач. Абуру ийизвай икрамни заз гьавайи я. Абуру инсанар зи тӀалабунрал ваъ, чпин арадиз гъанвай къайдайрал амал ийиз вердишарзава“. Исади халкь вичин патав эверна, абуруз лагьана: За лугьузвай гафариз хъсандиз яб це. Гъавурда акьукь. Сивиз гьатзавайда ваъ, сивяй акъатзавайда инсан мурдар ийизва.